Deto'y sa bali pa nga damag na apo, deto'y nasurok 217 million pesos ti balor. Dagiti na dadael iti agrikultura, iti probinsya kano apo. Bayat ka deto'y duduprak ni Bagyo Nando. Wala, grabe tutok bagyo tayo mga idol. Medyo dakkel unay ti perdisyon na deto'y agrikultura talaga mo. Tinira na kadagito yung agunda. Tutok bagyo with Idol Dennis. Tutok bagyo, IFM News Special Coverage. Idol Dennis, go ahead. Yes, Idol Bernard, nasurok na 217 million pesos iti danyos ti agrikultura. Iti talapos ni Super Typhoon na Nando, iti probinsya ti Ilocos Norte. Sigon, iti provincial government, dagito iket puro pagpagay, dagito alam mo pa lang kasi natigsa ng angin nga din malapos iti probinsya iti lain na Calabes. Sigon iti report iti provincial government of Ilocos Norte iti Biang iti PDMC Namuan nga dito iket kaduan dagiti na i-record Idol Bernard kas kung iti iliti Adams ket awang iti nagbaling na perdisyon da pangget iti infra ken iti agriculture. Iti Bakara umabot iti 11,379,000 pesos iti balornet. Iti yabanag iti agriculture infra negative awan tinaperperdi na infra projects iti iliti Bakara. Jebado, kumabot yung 577,390 pesos iti agriculture, iti infra, umabot mo iti 1,120,000 pesos iti danyos na. Iti Bangi, 9,644,186.22 pesos iti balor na. Iti dumating infra, 130,920,000 pesos. Ijaya Banna Ilocos Norte, awan iti danyos iti agri, kinastamitan iti infra, Idol Bernard. So, natal na Ijaya Banna, ang naunirit na ni Typhoon Nando. Iti Burgos, umabot iti 5,407,224 pesos iti balor iti agri. Iti dapat infra 4,350,000 pesos. Iti Karasi, awan ti danyos iti agrikin infra, pastamatan iti sulat iti Batak. Iti Curimaw, umabot iti 3,936,926 pesos iti balor na. Iti dapat infra iti 3,700,000 pesos. Ijaya Dingras, medyo panaksilan ti Dingras, 64,487,519 pesos iti balor iti agri. Iti dapat infra 269,650,000 pesos. Kasamitan iti Dumalneg, umabot mo iti 7,670,500 pesos iti damages iti agri. Iti tumatin para 395,160,000 pesos. Ijaya Pagudpud na declare iti state of calamity, umabot iti 4,487,320 pesos iti balor iti agri. Iti natin project 207,520 pesos iti balor ng Idol Bernard. Iti Vintar, umabot iti 23,835,824 pesos iti balor na. Iti infra, umabot iti 469,033,000 pesos iti balor na. So, iti initial Idol Bernard, more than 270 million iti agri, iti dahil iti agdama, ituloy-tuloy pa lang iti assessment, iti doon pag-ili, kaon pa iti inputs, manipod na mismo, iti provincial government. Iti lang kalman, sinusoran di Governor Cecilia Marcos, di kita'y napektaran ng iti ayuda,
livestock, kadagitay farmers, manapektaran iti dumang ili, iti Provincia Ilocos Norte, Manipod, iti Pagudpod, Burgos, Bangi, San Nicolas, kina dumang pag-ili, iti Provincia ti Ilocos Norte, Dagdagos Idol Bernard, iti Ayuden May Paan, Manipod, iti JM, Kingasamitin, iti Engineering District, iti Sirad iti Lawag. Bagayan kini Congressman Sandro Marcos. Damag pelang manipod ang Wikipedia si Idol Dennis Galipio, Tata Aramen.